Mukti yorjak nukhungo mone mungrikha. Ok bukcha lukurokno khaksangma rikha. Abo haikeno bihalo kalaijak lukurokno bo sojawi langmani lamano phunugui tongo maitang production mungui kaisa kok borok toke swnamnai nukhung. Kok tisal 10 July 2022 salmario lukuchuba mung khlaijakha Sinai Kami amsayo je mansak nukhungni nangmani mani khwnui chamung tei sanitary pad rok bakjakha maitang production ni phasingtui. Jeng tini hingke omo Sinai Kami jeng oro jagao tini maitang production ni ongui nai tini je mansak jeng lukurokno chubana hini oro neo tini phaiso paikata. Acha. Distributor khorobusunu khlaine abhai mane yafano khorobusa abhai rakunu. Khorok busu ya sung jesuk mansak chubana haisu tabu khorok busu khai the abo lukurokno bo nai nai jeng abo khaile nai ta. Tabu Sinai Kami sopaijak oro kisa misa borok kisa luka je mansak sini maitang production ingri sangkoran kisa so apne kya Kami thang hamen kami asa borok kuri joton oro samu tangnai jang kaba kami bakso kami hekya kata boro je samu tangnai no ko kami ni borok no oro song je mansak sini maitang ni ingri maitang production ingri samu chobola kya sente bobo hai khalte bo kami ro thai sen kami thang thang ba sen samu ko chobang je kono samu so khai khai ne